prangsi pini perangke abitung opan ong chorolo nang tuman chupa teng pen nang tum ke bang apa pini nilitum abang so press meet long itum jointly sinilitum press meet bang ini lo nilitum gedo KSA kai KSA mai pro kai sumit timung apen nilitum gedo tulang alangli pot motero na kai nilitum gedo ke jointly sinilitum pin lebang so press meet bang nang chupa lo alam theke lahelo Assam Chief Minister non Karbiang long apen dima sawapan Assamese language si official language bangke peplang nang po posi alang lining jelo Assam kang piang bong pen Bodoland apen ke Barak Vili alang tuman bade bangke lakadu kabe Assam kang piang bangke Assamese alam si suli nang pu polam si kedam tangarni Chief Minister bang pangdak pon lo sita meaning du alam mangala halo Karbiang long arat ke Assamese alam thie bangke la bangke itumo phan ke kichoglim alam kali pu bangke Karbiang long Autonomous Council ki jatum ke thege dinga tum chini pame alang tum chini dera pisita piniani bianglong MLA tu laso alam ning Chief Minister ning dera pisita itu MLA bangke lam the sin natal tum cipak langunde lapenda kar bianglong Autonomous Council cari itu CM ka hai pendang lo kadu kawe MSC tu manta mane Chief Minister kan ning alam dak itu pan Assamese alam pensi sulinanji bu kan ning alam uthak lakin itu pan chok chedeji itu marat hange chok chedeji athe ha 1960 ning kanta Assamese salam nang ni pojoni si hal sudah ka protest dolo laso pena posini tumke ingraji mate english roman scripts ti nilitum hanglo pan hala so ke hang ten si longlo aposi hala sutan nilitum ke opos si piniani antala bangke rachidon de deji polam the bangke Council kicari itu lapen MLA itu tan ning jeje piniani anta lam the cepak langkle hala bang sin nil tum bang ning duglo people alang tuhan nil tum labang solam ning nang koke athema bang pli MLA kala ke nil tum kar bianglong a representative lo nil tum leader alang tum kar bianglong ko pisi ki duki sung alam an ke alang tum sikan yedu nang ya tum lo nil tum han Assamese alam the nang manang nema puta alang tum sikan yedu nang ya tum lo lapen dima soy ai mele ta alang takan ni nang ye banglo tapi ni ani na alang tum do clip lapen ke chief executive member CM age hai alang li mata lam this da ning je kan ning je gali pini ani ke alang li phan ke kabel kam se ani alang chi pithoro lalo polo te ma tha kar bianglo arat alang tum han CM paman MLA ke paman MSC ke paman kala Assamese alam the kar bianglong ki wanji phantong ni tum hut ki pi malang tum phan la kali ke la ke rat chini lage lapen ke roman script jong si tum handa nang campus lo polo te kar bianglong arat kadu kabela chini lo lake ilgam identity ke vir daji identity ke lake vir rek polo ke kosono ki vir poke furkimo komal lo toklang gente athema ilitum inglo akhe tum ke 99% arat ke Assamese alam chini nei ningje te the tok te the lang te the ande tum furkimo alam ke lage tum ke by heart ni apor ke by heart retang ye akai ke linon ke ki tok nangji ke alam se tok khelo bode to furkimo kang bolo ki non se furkimo kang bolo te mo ke bang je obe tum kopilo karbing long kopilo bora chinelo eto a pusar malo bora chinelo komalo district ban bora chinelo komalo mo lason ki jabang bora chinelo ke furkimo le kang bolo te lage khege ke ki verlo ke lage lasi alang tum la kadu ka beram chini etita itum MLA tum mang dutun kliba bang kala ke nil tum ning duglo alang tum assembly long opos nangi polo lage chokche ni tum marat kroi kre chedon de aprang ra song tanglo polam thani ye nangi ningi tu nangi polo opos nangi polo tapi ni ani en talam these che bakran de nil tum sipin le bang solam nangi nang koklo la solam ke alang tum ki hai tang tum siningi nangi san non nil tum siningi nang koklo la lo la si nil tum than
press meet yang cepat alam tiga lalu Assamese alam la dak Karbi Anglong dimaso nang ke bos bangke nilitum chedon thekthe asap chedon thekthe lagi lalu lapen ke isi bangke halo CBG compressed biogas Ambani phan long leki pek de jalam labang so Ambani phan long leki pek jalam bangke la tan nitum chedon thekthe kusno ka chedon boge Ambani phanyong si hajar long le pek delo porote lake ituma khe tum kiddo ke thagi along le masi avelu itum ke chorengi abar sai masi itum avelu athi itum inglo khe itum ke sai chitiki sai katiki bensin itum ke chapangrenga tu enke itum along le sai katiki along le yong si Ambani han pidel lo pote itum kuson lo di rat phang mamang hu rat phang ke thangela pumati Ambani phanyong se long le pilo polo lang te alang tum kaniye bangela puhelo je dak Karbi Anglong unemployed problem solve po Karbi Anglong sak pine risoi jang tum local risoi jang sakuri long nun po pusilat min kanenje setame hokper long dunji mala itum sakuri laki itum thek dak det pen factory pang ditan pen pini Karbi arisoi jang tum dak sakuri long nun ma long nun de da Assam atibokher Assam rifle long le pidet pen pini itu arisoi jang tum sakuri long nun ma long nun de lasila Ambani phan long leke pek alam tan itunge opos lage chokche lage kroi krin itum kroi dekhe la pela tum putulo company phan long leke peke la tum border protection phan pusi pulo Ambani ke Karbi Anglong ke wangji ke Karbi Anglong a border ka protect ye phan leke wangji kali Karbi Anglong a border kirai kom ye phan leke wang kali alang leke dake bepar phan sig wangji ahokpet na Karbi Anglong ko mane chikroi theki manja Ambani Karbi Anglong a border ke lain phan si wangi pe lage kroi me tekhe lage bepar phansi bangi lagi nasi rat phan mang hunang ne lalu lapen ke solar project 18000 bikha 18000 bikha jalong le APHLC company phan ki pekji latan tum chedon ne the amut pilang la halo Karbi Anglong le lakin tum che thelo Karbi Anglong le lakin tum future nasi to future Karbi Anglong autonomous council tu corporate phan ki jori po bangke nil tum chedon ne the lasin to future ke kangbo de jalong ke kicipat jog dunje rights ke nitum long du la sela sobena potsi nitum pini tame amo head chief minister ke bang hosame alom sobe tame nitum peacefully ben nitum ning ke halam nitum cepak lang dulu kasi non tame to na ke hangati tan la halu la si amut pelam ngal halo corporate fan nitum long le pek tek the Karbi Anglong rat chedon dunde la penkela Assamese alam the itumo fan official language ne tin join ko bang kala ke nitum chedon ne the furkimolam che thani ding pik ji ha aprang 1967 69 lom APHLC am hange theknang kop talo song Assam angkang pike Assamese language ka impose so asi chokchi Assamese penge tum chokchi pusi inglo khe tum an chingrum si APHLC bom hang ta pathenang kholo so la sopena posi Assamese language nang ne pupena joksi chidon has chidon pen porsi pini Assam pen ke damnang kok loke Meghalaya sota aprang Meghalaya ka Assam ta pini ani people Assam nan damnang ji dam jilo bang cepare serlo Assam sor Meghalaya sota asong saksi topik lo la si pini ta aprang a history Karbi Anglong sor karjektang alam si aloban si puthot pini tumhan naki pithui bang ke rat kel ke jodong thelo lagi sin nona bang niludum KSA amephu ke hai stimung sa hodo alang deme lam the banengelo na yes na ni ba pang nile tihek pe ningje po prangsi media korte doman kardom bajir lo kan nile tumda ini rapat APHLC Youth Wing lapen KUC leader lapen KSA cisong rapat ajirpul ke don panstame lalu hok pe dalamang ke litum Karbi Anglong along burning isu si pinin heltum sepaklang dun po pulo Dr. Himanto Biswa Sharma lang various schemes ladak inaugurate upon lapan penap aron barim atum cingruma mai bangso mai long ke bangji keluar julong pen sini litum isi ning ke hangalam mate dak burning isu salam sepaklang dunji pusini litum haladak dipu club pen 200 meter ne do halaso along si niltum arja brand si niltum placard sepaklang dun lo sita laso along law and order tumbang wang sinang doi palak paluk
pen nang ke ther suppress lo hejo tum voice bang sub ke suppress i phan si bor i lo pen placard se tame nang thi pon lab lo pen hala media tum phan ta la hai video delete noi pusi la hai la son si suppressing technique bang ke pathu lo si la hai bang ke media tum han ke la son ke behave heading polo media ke thema four pillar of democracy polo te lage isi dang itum constitutional la foundation ke lalo asi law and order tum respect ning polo lan bang ke demi cross pe daning polo si ajana nil tum non put out press meet noi tum han job kha bang ke lalo movement dat tham pon lo number 1 isu bang ke non burning issue non latest issue tumi lom notice klang lo je Assam State Assembly long pen lo ba CM pen si leader of the house CM pen si la so alama paklang pon je Assam language bang si all over Assam except BTR pen Barakvali la hini a region bang ke Assamese ke official language kalilo but baki bang ke sub Assamese language si official notification tang ho government notification tang ho la pen schemes long notifications like sub Assamese si use pon po Assamese impose po la so long bang ke nil tum karbilo charlia song la pen nil tum dak do sar an same nil tum la bang ke chedon mun thekthe bang ke strongly oppose lo athema Assamese a language of Hanil tum Kalang Slet Mateka Khinde Polam Gali Sitame Dak Karbiang Long ke isi history do KSA tum Frank 1960 aningkan Roman script movement in thur lo Roman script movement kang thur pen Roman script tame tum achieve lo Roman script chelong lo school long punai subject long punai mate kitab long ke tok punai itum Roman script kan se tok long asila so a history la so legacy bangke la bangke non ta othip lang la pen mo ke bang jilang stamen ni tum chesong pon bom ji la bangke protect phan bangke ni tum chesong pon bom ji ase non karbiang long thomas council se tame mate kadawe song doan student organization la pen social organization pen general public karbia araratum kedoan solangdo karbirat kedoan bangso language apu thakke etum chi protect nangji labang ge chikro jun de sik keme usinili tum mathadam napen ke damtang 2022 ningkan lamedamai conference long lasot west karbiang long si lasot bilo bangso conference long Dr. Himanto Biswa Sharma sitame haladak chief guest ason bang hala doctor kaning jite kang jumisen je karbi ke isi kang thim lema khe lapen alame ki do a culture do a folklore do laso bang ke pa develop nang po preserve nang po laso ke pa develop and preserve long bang Assam government pen Islamic government chipila la bang ke je pa develop je phan tum kam claim po se ha so commitment pitika ma sitame pini ingkan ke thom pli pleng tang la jada step ta deng de step deng kali karbi language pa develop je phan government official notification ba educational subjects long to sitame ajara long to sitame ke pa develop karbi language pa develop ji kali la panung kuksi la so bang panung kuksi Assamese language non men I impose that pini thek long bangke lagi si dictate lo la bangke ni tum secret thek pen sonni bangke MOS 2021 allo long close 3.2 ni close 3.2 long kitok dak do je karbi language si official language pinchong po puloso aptax tame non pinian tame karbi autonomous council hin pen implementation bang ke thang nap ke thek long vela lasi la bang ke nilitum language
noi culture punoi Karbi akhai a language a culture ke lage kache protect dunji litum duty lo Karbi Anglong Autonomous Council stame duty lo litum che protect dunji bang duty lo asil lalo son lapen next isu bang ke mo pen than lo CBG lapen solar power project CBG solar power project isu bang che thanam bolte lage corporate giant tumhan se pini bang ke Karbi Anglong bang ke invite lo penan invite lo wang lo corporate giant तुमके लगे लॉन्गले 100-200 बीघा आलाम गली ल तुमके 18,000 बीघा 20,000 बीघा लांसी होदाय दु नंको को सिला आना लॉन्गले जोंसी होदाय लो बोलते लगे लि तुम अदाक ह्यूमन सेटलमेंट ऑफ फंडा मथा नंगजी लि तुम कपरे कपरे का लैंड डिस्ट्रीब्यूशन मांगे लि तुम मथा नंग दोलां क्लेम पो नंग दोलां सितमे लदाक कंपनी तुम फानजों से हेनोवर डेलो बोलते ला तुमके एफॉइल ना दोलो बोलते तुमके अनिंगान फारो सिला तुमके लदाके दुकलुंग पो असे लाला पेन एसन बांग लांगदाम लो बोलते मल्टीनेशनल कंपनी के लके अल्ली के बांग से अल्ली के लोंग के ओंगी इली Karbi Anglong फान बांग के सामुस सो पेन nang pin dekang palang tu mangke belcha ke the bensi buk pon pon laso a policy si che thandam lokolote East India company tu mal alamson chingit koilo kelang East India company tu dak bepar beha pomen pen India bang lo beparamen ben si India bang lo sitamela tum East India company pu che seng lo laso phi bang ke tum government je slide India lo alang tum si rule that asila 200 years la tum kachari along la tum penang an la dak India subcontinent pen penang an raw materials pon cotton ponoi ajajat ador keso raw materials mokha dak pen un an roi pon lo Great Britain long che pon lo hadak si che paplang dam lo dak pen hira se tame pon lo kala dak bang ke penang an starvation India lo mo starvation dolo penangan food crisis dolo penan pini lahai mahamari keso ke khai lahai ta phonang lo pen economic tame penan economically kisung phonang lo kaching thor ji bhan che torok lo lasi ile tum non matha dam nang po in future ile tum next generation phan isu a generation tum phan mo hemprek long era phi mo bangso Karbi Anglong ador keso a property mukha kosan se mo how so to utilize long pameji emena self rule pen labang si matha ponang po asinon kenang sot bang kele tumke sustainable development lapen human resource development la sor mu bang si non ke focus nang po sustainable development pen human resource development bang si ladak bangke priority pinangji human resource pulote ladak itu kacharli awar sai lans se pangcho nang po infrastructure wanang po lalo pena adun thu abang nil tum isu pon bangke solar power project labang 18,000 bighas pulo lata penang analong leke lata chuko asi Karbi Anglong ke total forest area ke 40% forest area lo lapen 20% bangke agricultural land 60 lo lapen another 40% long si ladak si kaprek ladak ke thak dolang kaprek human settlement dolang kaprek non cadastral land lahai dolang lahai ke thak dolang lasi ladak se ako 1000 bighas corporate giant tumhan multinational company tumhan jong se hanover dat pole lage ladak kasik sak dovek jing ladak bangke asi lalo pen akijut si bangke sainik school bangke penangan controversy dololata tum Karbi lo chale asong lo
अपन सैनिक स्कूल के लगे एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर ला हब लो si सैनिक स्कूल के penangan nili pandame ajak tum Facebook long ke tok do je सैनिक स्कूल का ngai sekroy nun that being a KSA organization KSA student organization ose tame सैनिक स्कूल sekroy nun de la solam the pini pakla ring tung je Karbi Anglong phan non kenang sot bang ke priority pinang bang ke सैनिक स्कूल pan vedera choklang mapu सैनिक स्कूल alar JNV स्कूल बना JNV स्कूल के फी ता पिनंग ने पिनंग की पुस्ता में जुम्पिक मिनिमल बन सी दाके एडमिशन पुना फी पुना दा पचाड़ी दुलोंग आवार साइडो JNV लपन सेंट्रल स्कूल लपन कपरे दो लपन अदन तो इली तो नॉन गॉप कॉलेज से तमे लदाक क्लासरूम एक्सपांड उन्हें पिनो ada admission ke sung do ani kan bang ta another gov college one to the another government college fully government affiliated to central university ase non सैनिक स्कूल के sanction elo 100 crore onke rat tum sing sainang ko je kolo bangsi priority maili tumhan education infrastructure सैनिक स्कूल lar kapre एकदम कॉमर्स कॉलेज से तमे बा साइंस कॉलेज से तमे बा दिफु गप कॉलेज संथत अंदर दिफु गप कॉलेज इली तुम वन डेट पे पता है नने लाला नीली बन बंगे सिमो पुना बा जीएस तमे दोला that one number top ase bathe machot kadom doan solang do karbiara to phanta pini APHLC KSA lapen nilitum KNYC puching room pen nilitum pini kham KSA deng do pini copy pot si part kachi song nang kokma athege lage karbing nora ta chinlo pini nilitum party song dhorom pa the pen kaching room nang kok athebang la hen lo je karbing long along le non ke ang tanmen ke banga company tum hansi aphare achiri ki pigi phansa lang litum karbing no autonomous council pen kabot ila puson dulu non ladak long nilitum ki budam kang tung bang ke non apor ke litum ke long le ka charai kom nang ji pu phansi bori nang ji tema karbing no autonomous council so policy si deng nang ji satame alang litum bang ke council revenue phan matha chot lapen tangkam ha compensation man matha chot pen si alang litum bang ke lapusona project deng pon bo pasi lapuson ne chok chima pusini tum hin pen ke pubonji athema emethang ke tum han ke emethang ko te muti tum litum plung bom displace kuri bom setame alang litum bang ke revenue pa bang jip lo patang ni la bang so revenue ko ma phan alang litum pa bang piji ke emethang khai ben plung bom lo tang te lapusona revenue ki bang ke aleve ma pusini tum hin pen ke pudam tum lapen jongnam tum lapen non he jong ta hala sanic school lapen senic school da binan lage controversy dulu aholo tema education hin ke nilitum de polilo karbing long adang pi karbing long arat ke khamkhe boy fit sa me lana phare pi de pen ilituman ko pilo nagi pipo labang karbing no thomas council are doing to athe non ilitum bang ke to van lo melu senic school ke sarme ilituman ko pilo nagi poda inglong asodum ha athe ki ong dunga karbi arat ke amethang long de phelang se non ilitum chipinang po haladak arat asupan ko pilo ki bipo compensation la pucha ke chokche deji athe karbia ya khe ke inglong me cherap lo athe tum sai ke tikia khe pina jongsi sai ke tikia khe tum phanle hadak pen phlung lab lo pata ne compensation chote pinigari nam po hemchikim lun la andet po alang litum a livelihood ke la puma savidat po la pen kacharli hinsata me kachini yateng lo patang de haladak esi central government sia norms do la so norms ai litum fulfill especially itum ST hills atom itum ST hills me paphigo khai educationally socially asitin and economically itum paphigo tang de la bang so akheban senic school atum kopini reservation la pudu doma non kachini da mateng putang te karbingo autonomous council ben tok jiralo mata MOU long la puson convention la pu avela just verbal assurance or putani ni tu puson ning theda mon pokai la se jong si van lek ji putang de kechengsi dak stakeholders men chinki che thanra karbingo autonomous council la pen central government matela senic school potum pen MOU che tok jira rada ahong jang che peklang igno
je inglong kha STA chedom reservation dulu po hala ne piklang thek lop de nilitum kroi po bon sa tame non alang litum neng piklang ke thik nang piklang ke tike la bange nilitum ke men tune ta kroke lagre I pran sa tame chipi de ji athe ipi longri pulomati ipai ke thang bak be ke bangari deng khodai nam dilo nilitum ke kar bituma along se dobo asul to asuma to long se padopo lasi alang litum la bang su pu thak alang litum matha pen pamingi lapen non he jong ar julong lo ja Assam government atum la puson se nang claim lo forcefully alang litum na impose lo isi inglong asu khei pan ngelang rok alang litum Assamese language official long pono ajad hen lo ke tokelang pono la puson se alang litum forcefully se na impose lo lasi nitum dar hen ben kipudam kan tung man ke je karbi ke hakko pen da roman scripts ke kacharli hin lepuno official hin lepuno akaprek communication hin puno way of communication hin puno roman scripts yan lo non apor jong si litum Assamese mek tok nang lang Assamese mek charli nang lang potang te labang so khai ke non ningkan phikep sia ko itung ke aphi ke chiru thupo la si labang so put hakke karbing long autonomous council ta state temple logaling ke alang litum arjure nang ni alang litum koma phano kar jappi ke alang litum karbi galima la si alang litum da atau dum han alang litum sentiments mat happen aja pen alang litum state government aphan chingki nang ji je la so put hakke rollback nang ji decision alang litum ninje hai nang ji athema pini ke alang litum ninje ke alang litum mute spectator nilitum song atum lapen kapre opposition party tum sika ninje na copy polo alang litum public representative kali malang litum asitina song ni ninje labang poma lapusi alang litum public representative puchikrong sa tame ninje je alang litum labang so arpuan suntugo rai krimri pusin nilitum ram hang lapen alang litum arisang hoban pudam litum lapen lake just isi khei pha nang ber thip jiban si lake non BJP government mate Himonto Biswa Sharma nagacharia government atum nagabor i busi punako po launch out kali MOS 2021 lo ta kachitok do lo je Karbing Thomas Council a jurisdiction anke 3.2 clause 3.2 ateng lo patangte Karbi 3.2 long patay Karbi alang bisi official long ani use po bon sa tabe non manke alang litum labangso forceful imposition na ingin post that ke lake Karbia tum handed le nang rop kalilo hala song thok tum hacha tame alang litum labangso alam don nang ke aman ki pipelo mate arkanjet pusi nilitum hen men punang kok po jo mate jong punang kok la pen pinie jong ta nilitum ning samsi si mate non akapre ko party non KSA pen pono APHLC pen pono non apor ke party thorom buchpo ngelo Karbi tang de Karbi mate Karbi jok nang ji pulong non apor ke party patheno thorom patheno lo Karbian ar japet na pupensi nilitum pini Himonto Biswa Sharma kivang ahut avarsa endunsi nilitum pini isi message bang pidam intung lo through placards pen nilitum chi display lo bonsa me copy lo jeplan ke non BJP sarkar lo alang litum law and order authority atum hanang chot toy si alang litum nilitum han labangso message na litum man peklang long le non mang la puson si man lo je BJP sarkar long bage Karbi khaiban un anang chinek na hulo sadame ilitum ningak long alam chepeklang long le mekri meklang jibu chepeklang long le komane bi state pen rang lo patang ilitum me kakira mama miseno Karbi khai reng dok ni si dolong lo puson si alang litum la puson si naga bor i naga paklang ji pan si rat hong jai long ni paklang sel me ground reality bang la hen lo je Karbi long sung pik lo non ke anutina Karbi ta non apor ema thana po non apor ilitum song dhorom party jibat he bomlang lo patang te labang so khai gibir ji der delo dasi non apor ke Karbi tum mek prang nang po jong se mek prang pe de kibir ji bang der delo lasi lake nilitum det song det le responsibility gali lo rat det tum da non apor ke thunang po lapen rat tum setame alang litum anu tin long ta laga power dolo right alang litum question ka juri rights dolo mati alang ilitum representative arjuna ko copy po se la puson Assamese language itum han ekdom forcefully na impose lo copy po se senik school na arju jipin pen alang litum la puson policy dengbor ider lo lapen chenglo kapre solar project puno nilitum la bange mentune nilitum de poli Karbing long rat ke lake mentune ta Kroidun ma se dekhe athema inglong aso ke ilitum Karbi khe ke long li ben chirap lo isi khayang the ke ilong li phelang lo jongsi labang so khe long li phelang le kabilo badang te khe kang chim pulang ma isi hi pulang ma la ke refugee pusi punang ko non man ke BJP government ma de tuliram nong hang ka charipon tim Karbing long ko pilo na claim ke alang litun ke kar amena jongjunga pharmana matha chotsi je Karbi long le phelang ki thigi banza lang lege kabor ilok la si la dak long ke nilitum stand clear lo la ke mentune da kroyunde la pen la bangso decision ke prabjin ben rollback no kali putang le ke wangji leng mang ke wangji la ngani mang ke nitum ke so dak ben mang che song nang kok